mi pa. Y si a usted le dan la oportunidad de manejar una hermosura de esta, solo le voy a decir una de tres, mi pa. Trate de cuidar el machetillo, trate de demostrarle amor. Siempre trate de andarlo guaje y apreciarle cariño, papá. Porque no hay cosota tan bella que llegar a un lugar, papá, y que toda la rambla le diga: ey vos, qué trocota la cantada, que castiga o no castiga. Solo mira esta hermosura, papito. Entonces, si a usted le dan la oportunidad, mi pa, de acamallarle machín, tírenle con todo, perréle con todo y acuérdese que no hay cosota más bella que caminar siempre con precaución, despacio y buena letra, papá.